Бон хорз. Коронавирус кӕд цыфӕнды тыхджын у, уӕддӕр хъуамӕ адӕймагыл уыйас ма ахада, ӕмӕ нӕ алфамбылӕйттӕ ӕнӕзылдӕй ныууадзӕм. Цыфӕнды рӕстӕг дӕр сыгъдӕгдзинад ӕмӕ аивдзинад дзурӕг вӕййынц адӕймагӕн йӕ раст зондахастыл. Уӕдӕ ӕрбахӕццӕ кӕны нӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбон фарӕстӕм май дӕр. Ӕмӕ кӕд карантины аххосӕй ивд ӕрцыдысты ӕппӕт дзыллон мадзӕлттӕ, уӕддӕр уынгты фӕлыст хъуамӕ уа бӕрӕгбонхуыз ӕмӕ аив. Куыд архайы карантины рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуы администраци уынгтӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ скӕныныл, стӕй нын не рвылбоны цард фӕирддӕр кӕнынӕн хицӕн адӕймӕгтӕ цы рхъуыды кӕнынц, уыдон нӕхӕдӕг размӕ цӕуын нӕ уадзӕм. Ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Не студийы уазджытӕ та сты Дзӕуджыхъӕуы аивгӕнӕн ӕмӕ цъӕхфӕлысты управленийы сӕйраг специалист Бирӕгъты Вадим ӕмӕ хиирхӕфсӕн центр «Атмосферӕ»-йы разамонӕг Къозонты Гига. Уӕ бон хорз! Уӕ бон хорз. Куыд загътам, афтӕмӕй Вадим, коронавирус дӕр размӕ цӕуы, йӕ тыхтӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр нӕ уынгтӕм ма зилӕм, уый гӕнӕн куыд и. Ныртӕккӕ уӕ куыст сымахӕн исты къуылымпы кӕны исты хуызы, мӕнӕ карантин кӕй райтынг и, уыцы хъуыддаг? Разӕгъгӕ къуылымпы ницы кӕны, махӕн разӕгъгӕ ӕнцондӕр у. Уый тыххӕй ма адӕм, куыд нӕ зӕгъон раст, Уынгты къаддӕр Тыхсын сӕ нӕ кӕнынц, ома алы уӕзӕгъӕл фӕрстӕй адӕм сӕ куыст кӕнынц, карантинмӕ гӕсгӕ куыд дохтыртӕ куыд бафӕдзӕхстой, се хсӕн 2 метры куыд уа, уыдонмӕ гӕсгӕ, уымӕ уыцы ныхасмӕ гӕсгӕ, дохтырты ныхасмӕ гӕсгӕ. Вадим, дзӕгъӕл фӕрстытӕ цы хоныс, стӕй чи нӕ кӕны уыцы ныхӕстӕ? Нӕ, дзӕгъӕл фарст ома хонын, цӕуынц, фӕрсынц, куыд цы, цӕмӕн. На уый горӕты цӕрджытӕй зӕгъыс, нӕ? О, горӕты цӕрджытӕ. Ӕмӕ уымӕ цавӕрдӕр фӕрстытӕ куы фӕдӕттынц, сымахмӕ уыдон хъыгдаргӕ фӕкӕнынц уымӕй? Хъыгдаргӕ нӕ, фӕлӕ кусджыты тыхсын кӕнынц. Растӕй куы зӕгъон, кусджыты тыхсын кӕнынц. Ӕртӕккӕ та кусджытӕ сӕ хабӕрттӕ кӕнынц. Куыст разӕгъгӕ тагъддӕр цӕуы, афтӕ куы ркӕсӕм, уӕд. Цы кусут ныртӕккӕ? Къӕвда бонтӕ дӕр хӕссынц, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн. Разӕгъгӕ абон улӕфгӕ кӕнӕм, уый тыххӕй ма уӕхӕдӕг ӕй уынут, цы къӕвда уары, уый. Ӕнӕуый та абоны бонмӕ, абоны бонмӕ кусӕм Централон паркы Къостайы номыл, Къостайы номыл чи хӕссы, Терчы доны был дӕр кусӕм, набережный цӕттӕ кӕнӕм. Мӕнӕ Ног мӕй нӕм бӕрӕгбон ӕрцӕуы, ирон чъири бӕрӕгбон. Мӕ фӕнд кӕнӕм йӕ фылдӕр куыст уыцы бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кӕнын. Куыд ӕй зонут, уыцы бӕрӕгбон Терчы был арвитӕм, уӕлӕ Кесаевон кӕм и, уыцы бынат. Даваторӕй уынгыл дӕр улӕфӕн бынат скодтам. Абон бонмӕ уже цӕттӕ у. Вадим, нӕ уый Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парчы тыххӕй бӕлвырддӕр аныхас кӕндзыстӕм гыццыл фӕстӕдӕр. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ уый арӕх-иу федтам мах горӕты администрацийы кусджытӕ, мӕнӕ сымах управленийы кусджытӕ. Сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ уӕлдай-иу нӕ уыди, дидинджытӕ садзынц, ног къудзитӕ, къутӕртӕ садзынц. Ныртӕккӕ ахӕм куыст цӕуы? Уӕдӕ, ахӕй дӕр цӕуы. Куыд дидинджытӕ садзынц, уӕхӕдӕг ӕй уынут, уый тыххӕй ма горӕт барӕсугъди. Лӕмбынӕг исчи ркасти, уӕд ацы аз фӕнд кӕнӕм ныссадзын 300 бӕласы мӕнӕ фӕззӕджы. Ма кӕмыты рцӕудзысты сагъд? Нӕма ӕз хъуыды кодтам, ну, хъӕлдӕн газеттӕ фысдзыстӕм, фӕстӕдӕр йӕ афон куы рцӕуа, уӕд ӕй ныффысдзыстӕм ӕмӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн зӕгъы, цӕрджытӕн, Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн, уымӕн дӕр ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм. Сразын рӕстӕг. Уӕд иугӕр бӕлӕсты кой скодтам, уӕд нӕ ныртӕккӕ цӕуы акци зонӕм ӕй Уӕлахизы 75 азы юбилейы кадӕн Сад памяти, зӕгъгӕ, хуыйны. Ӕмӕ дзы ӕрӕджы 79 бӕласы ныссагътой Намысы аллейы. 79 уый та уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы уал Советон Цӕдисы хъӕбатыры. Уыцы акцийы сымах архайдтат, сымах къухы ӕрцӕф цы ис? Ис дзы, ис дзы цыдӕр, цӕмӕйдӕр сӕм фӕкастыстӕм, цыдӕр, цыдӕр, фарсти, цыдӕр фарстытӕ, ома махимӕ дӕр ныхас кодтой, куыд уыдзӕн раст, кӕм, куыд, куыддӕр афтӕ. Дзырдтӕн зӕгъӕм, бӕрӕггӕнӕны вӕрыс ныртӕккӕ управленийы куыстӕн ды, мӕнӕ ацы аз, иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ, уӕд цавӕр бӕрӕггӕнӕн сывӕрис уӕ куыстӕн? Афтӕ дын нӕ зӕгъдзынӕ. Уӕддӕр цӕмӕ ӕртӕмӕ хӕстӕг ӕви цыппармӕ? Ӕнхъӕлдӕн цыппармӕ. Цыппармӕ хӕстӕг. О, цыппармӕ хӕстӕг. Цавӕр бынӕттӕ ма ис? Дзырдӕн зӕгъӕм, афтӕ рауайы ӕмӕ ӕз горӕты цӕрӕг, нӕ? Ӕмӕ под ногдзинӕдтӕ, ног объект мӕнӕн мӕ цӕст не рцахсы. Кӕмдӕр сӕ уынгӕ нӕ фӕкӕнын, кӕмдӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ аззайынц. Цавӕр ахӕм ног объекттӕ фӕзындзӕни Дзӕуджыхъӕуы? Раздӕр чи нӕ уыди, мӕнӕ хуымӕтӕгӕй цыбыр гыццыл бандон дӕр уӕд, цалдӕр дидинӕджы дӕр уӕд, фӕлӕ цавӕрдӕр ног фӕлладуадзӕн фӕз фӕзынди Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй кӕцыдӕры. Фӕзынди цӕуыннӕ? Мӕнӕ иу цалдӕр боны размӕ конд ӕрцыди ӕртӕккӕ нӕ зӕгъдзынӕн, Иристонский ӕма Мичуринаг уынг кӕм балвӕн вӕййынц, уыцы тӕккӕ тигъ сарӕзтой ног бын улӕфӕн бынат. Сарӕзтой дзы рухс, бандӕттӕ сӕвӕрдтой. Адӕймаг ома раздӕр дзы кӕдӕй хъуыды кӕнут, уӕд цъыфӕй ӕмӕ кӕрдӕгӕй йедзаг уыди. Ӕртӕккӕ дзы фӕзындысты адӕймаг кӕм аразбац кӕна, уымӕ. Вадим, куыд арӕх сӕмбӕлут, дзырдӕн зӕгъӕм, цавӕрдӕр ног бандӕттӕ дӕр уӕнт сӕвӕрдтам, сӕвӕрдтат цавӕрдӕр ног фӕллад суадзынмӕ кусӕнгӕрзтӕ, ӕмӕ цалдӕр боны фӕстӕ раци рабони ӕмӕ сӕ адӕм сӕхӕдӕг фехӕлдтой, ныппырх сӕ кодтой. Афтӕ ӕрцӕуы? Арӕхдӕр ма. Афтӕ ӕрцӕуы, ӕвзӕр уыцы хабар. Мах афтиддӕр, ну, махӕн афтиддӕр нӕ бон цы у, кӕд ӕрцыди уыцы хабар, нӕ бон цӕмӕй уымӕй сӕм фӕкӕсдзыстӕм, ома фӕстӕмӕ кӕд, кӕд гӕнӕн уӕд ӕй фӕстӕмӕ скӕндзыстӕм. Фӕлӕ фыццаджыдӕр куыд хабар куыд вӕййы, чи цӕры уыцы сыхы, бафӕдзӕхсӕм цӕрджытӕм, ома фӕкӕсут, уый тыххӕй ма ацы бынат у сымахӕн конд улӕфынмӕ. Мӕ йӕм гыццыл фӕкӕсут, цы фснайдӕй, цы О, бамбӕрстон. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, афтӕ сӕ иумӕ куы райсат рӕстӕмбис нымадӕй, уӕд адӕм кӕй фехалынц, мӕ сымах ногӕй кӕй саразут, уыцы хӕрдзтӕ цас вӕййы сӕ бӕрц уыцы хӕрдзтӕн? Афтӕ дын ӕй нӕ зӕгъдзынӕн. Уый тыххӕй. Фӕлӕ уӕддӕр, зӕгъӕм, 500 сом милуанмӕ хӕстӕг афӕдзмӕ. На, на. Ӕнхъӕлдӕн, ну, 500-мӕ о. Ома алы аз дӕр уыйбӕрц ӕхца ацӕуы. Адӕм цы фехалынц, уый сног кӕныны тыххӕй. О, о, уый тыххӕй уӕхӕдӕг ӕй зонут, уый фӕндӕгтыл дӕр забортӕ дӕр махмӕ хауынц. Кӕд ӕй уынут, уӕд горӕты забортӕ. Ӕмӕ машинӕтӕ Фӕндаггон фыдбылызтӕ арӕх скӕнынц. Ӕсцӕвынц, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бырутӕ, нӕ уый зӕгъынмӕ хъавыс? Уыдон ногӕй скӕнынмӕ, ома, хца дӕр фӕхъӕуы. Бамбӕрстон, нӕ уый ацы ныхас дзӕгъӕлы нӕ райдыдтон, ныртӕккӕ мӕ ныхас уыдзӕни Гигамӕ. Гигайы уылдӕрӕй зонӕм, хӕрзӕрӕджы нӕ республикӕйы горӕтмӕ ӕввахс фӕзынди мӕнӕ хиирхӕфсӕн центр «Атмосфера», ды дӕ чи ӕрхъуыды кодта, уыцы адӕймаг. Ӕмӕ цалдӕр боны размӕ интернеты фӕзындысты тынг ӕнахуыр къамтӕ ӕмӕ нывтӕ. Цы дзы рцыди, уый ма нын дӕхӕдӕг радзур. Цалынмӕ ды дзурдзынӕ, нӕ режиссертӕй та ракурдзӕн, цӕмӕй нын экранмӕ ракӕной, куыд уыди раздӕр атмосферӕ чи хуыйны, уыцы бынат. Ӕмӕ уый фӕстӕ та сындӕггай, сындӕггай цӕмӕ рцыди, мӕнӕ ныртӕккӕ цӕй кой кӕндзыстӕм, йе уый куыд рауади ӕмӕ цӕмӕ рцыди. Уӕд афтӕмӕй Гига, цы дзы рцыди, уый ма нын радзур. Ӕвӕццӕгӕн ӕй афтӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ дӕ адӕмы, дӕ зӕхх, дӕ дуне куы нӕ уарзай, уӕд дзы аразгӕ дӕр дзы ницы скӕндзынӕ. Рауади нын скӕнӕн ахӕм удӕнцой бынат, улӕфӕн бынат, ахӕм хъеллау кӕнӕгимӕ ӕрдӕгмӕйхуызон, кӕцы зындгонд сси ӕмӕ айхъуысти ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ гӕды ныхас не скӕндзынӕн, иннӕ Уырысейы горӕттӕ дӕр нӕ зонынц. Сарӕзтам ӕй ацы аз, уже ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл ӕй аразӕм. Ӕртӕ аз дӕр афтӕ уынӕм ӕмӕ йӕ пырх кӕнынц. Ӕвӕццӕгӕн, уый мӕхи рӕдыд дӕр у, кӕй сӕ уадзын адӕмӕй афтӕ уырдӕм цӕуын ӕнӕ ӕнӕ заборӕй, ӕнӕ ницӕмӕй, ницы дзы кӕнгӕ дзы ницы кӕнын. Адӕм ӕрцыдысты ӕмӕ йӕ ныппырх кодтой, уыцы хъеллаугӕнӕг ныппырх кодтой. Уый зонгӕ нӕ кӕнынц ӕмӕ цалдӕр миллионы слӕууыдысты уыцы проекттӕ. Мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уынынц сӕ экрантыл уыцы хъилаугӕнӕн раздӕр уыди хуымӕтӕг бӕндӕныл, дыууӕ бӕндӕныл, нӕ? Мӕ фӕстӕ та мӕнӕ йӕм ӕркӕсӕм. Мӕ дзы ныр та сарӕзтат мӕнӕ мӕйы хуызы ныв, хъилаугӕнӕн ӕмӕ ӕхсӕвы рухс чи кӕны, ахӕм, нӕ? Зӕгъ-ма, цӕуыннӕ сыхгӕдтат ацы бынат быруйӕ дӕр, кӕнӕ та дзы хъалагъуры дӕр сывӕр. Уыцы хъуыддӕгтӕм райдайынӕй мын ацы проект куы цӕттӕ кодтат, уӕд уӕ зӕрды куыд уыди ӕмӕ цы уыди? Йӕ райдайӕны хабар афтӕ уыди, мӕ уыцы бынат уыди тынг пырх, мусорӕй дзаг. Мӕ проект скодтам. Уыцы бынат куы федтон, уӕд ӕй проект скодтон мӕ ныры бон дӕр иннӕ олимпийский чемпионмӕ, Сосикмӕ Рамоновмӕ. Фӕлӕ сын, видимо, дӕр нӕ бантысти, ӕмӕ уӕд нӕхӕдӕгӕй райдтам кӕнын. Мӕ сӕ ӕмбарын, йӕ бацӕуын дӕр тынг зын уыди. Кӕнут къахӕй хъуамӕ баздаис, кӕнут исты вездеходыл. Сабыргай райдтам кӕнын. Адӕм, может, ёй дӕр нӕ зонынц, уӕлӕмӕ цы фӕндаг цӕуы, ёй дӕр мах сардыстам. Астырдӕр ӕй кодтам, адаргъдӕр ӕй кодтам, ӕмрастдӕр ӕй кодтам ёз фӕндаг. Мӕ афтӕ нӕ фӕнди, цӕмӕй адӕм бацӕуой, улӕфой, ницы нӕ хъуыди, уымӕй ма фӕлӕ сӕхимӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ кӕсынц, уым сын цы сарӕзтам, ёй афтӕ конд сты мӕ хӕдзармӕ сӕ хӕссой. Сарӕзтам дзы креслотӕ, къухӕй конд креслотӕ, базтӕ, бирӕ цыдӕртӕ къухӕй конд уыдысты. Мӕ бинонтӕ... Ома афтӕ бацӕуӕн уыди, дуӕрттӕ уыдысты гом, табуафсир бацӕуӕн? Дуӕрттӕ дзы нӕй, вообще дӕр дзы нӕй, ницы. Мӕнӕ куыд бацӕуыс, ӕддӕмӕ хъӕдмӕ куыд бацӕуыс, афтӕ бацӕуӕн дзы уыди. Ма уӕд мӕнӕ кӕй зӕгъыс, бандӕттӕ, дынджыр бандӕттӕ, дивантӕ зӕгъыс, креслотӕ, уыдонмӕ бавнӕлдтой? Алцыдӕр дзы ахастой. Ныры бонмӕ ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл кӕй кӕнӕм, ныры бонмӕ слӕуди цалдӕр миллион ацы проект. Цыдӕриддӕр-иу хца уыди ӕнӕ кӕйдӕр ххуысӕй, ёй арызтам. Ӕмбырд кодтам хца, арызтам ӕй нӕ бон куыд у, афтӕ. Фӕлӕ ныры бонмӕ ногӕй та хъӕуы нӕ куыст фӕзындӕрӕй кодтой, ногӕй та нӕ хъӕуы уыдон ногӕй аразын. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сымах ӕнхъӕл уыдыстут, ӕмӕ адӕм иуылдӕр сты сыгъдӕгзӕрдӕ, ӕмӕ иугӕр уыдонӕн хорздзинад сарӕзтам, уӕд нӕм иу дӕр нӕ фӕныхилдзӕни. Афтӕ уый сӕ аххос дӕр нӕ кӕнын. Ӕмбарын сӕ, сӕ фылдӕр кӕстӕр фӕсивӕд сты ӕмӕ куыд у зонут, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фидӕн фӕлтӕрӕн. Ӕвӕццӕгӕн, махӕй конд у, цы сараздзыстӕм, уый. Мӕнӕ уый тыххӕй фӕнд ис кӕнын ахӕм бынат, кӕцы дзурдзысты, кӕцы абон дӕр афтӕ айхъуысти ӕмӕ афтӕ зонынц адӕм Цӕцӕны дӕр ма. Тӕккӕ сарӕзтой ахӕм хъелаугӕнӕг. Махмӕ гӕсгӕ чидӕртӕм нӕзонгӕ адӕм нӕ дзурынц ма, ахӕм зӕгъгӕ йом дӕр сарӕзтой. Йой-йой тыххӕй дзурын мӕнӕ уазджытӕ чи уыдысты, республикӕ уазджытӕ, бирӕ арӕхдӕр-иу рцыди мӕ уӕд сӕ фыццаг нӕхи бынатмӕ сӕ скодтой. Адӕммӕ цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ ногдзыдӕр, ногдзыдӕр бынат у. Мӕ афтӕ сарӕзта ӕмӕ адӕмӕн тынг цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ уый дарддӕр хъавӕм. Йе афтӕ зӕгъыс, мӕ ногӕй кусын райдайдзыстӕм, зӕгъгӕ, уыцы хъилаугӕнӕн дӕр та куыддӕриддӕр уыди, афтӕ йын ног скӕндзыстӕм. Нӕма нӕ зонӕм, фӕстӕмӕ куыд араздзыстӕм. Уый тыххӕй ма бирӕ нӕ слӕуди, кредиты хцатӕ уыдысты ма, нӕма, уыдон не мбарынц, ма уыдон нӕма фидын хъӕуы махӕн. Уыдон аразын сӕ хъӕуы. Фӕлӕ исты ӕрхъуыды кӕндзыстӕм. Афтӕ уже ӕртӕ аз фӕд-фӕдыл исты ӕрхъуыды кӕнӕм. Гига, науӕй ныртӕккӕ коронавирус фӕкъуылымпы кодта амалхъомдзинады куыст дӕр нӕ. Зӕгъ-ма, сымахӕн чи уӕм цыди, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ адӕм цӕугӕ дӕр нал кӕнынц уыцы бынатмӕ. Уӕ куыст цы хуызы фӕкъуылымпы? Йӕ хъилаугӕнӕн асастой ӕмӕ уын уӕ бӕстӕм ӕндӕр хабӕрттӕ хӕдзӕрттӕм фӕхастой, уый бамбӕрстам, фӕлӕ науӕй куыст та куыд фӕкъуылымпы? Куыст у мах кӕнгӕ дзы кӕнгӕ куы нӕ кӕнӕм, адӕмӕн сӕ бон у цӕуын. Афтӕ нӕу, фӕлӕ камерӕтӕм куы кастыстӕм, уӕд дзы бирӕ адӕм дзы уыди. Ӕвӕццӕгӕн-иу цыдысты, сӕхицӕн улӕфыдысты. Мах, науи та-иу мах иннӕтӕй уӕлдай не стӕм, куыд бадын бынӕттӕ ӕмӕ иннӕтӕ кӕд нӕ кусынц, уӕд мах дӕр уый раст нӕ уыдзӕни, мах кӕй кусӕм, уый. Ӕмӕ сын афтӕ гомӕй сын уагъта, ӕмӕ адӕмы кӕй фӕнды, уӕд-иу цыдысты ӕмӕ-иу улӕфыдысты. Кӕд самоизоляци уӕддӕр адӕм цӕуынц ӕмӕ хъилау кӕнынц, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ бирӕ адӕм дзы нӕ уыди, фӕлӕ зыны, куыд арӕхдӕр-иу цӕуынц уӕддӕр. Зӕгъ-ма, Гига, ныртӕккӕ амалхъом адӕймӕгтӕн, чысыл амалхъомдзинад кӕмӕн и, астӕуккаг амалхъомдзинады кусджытӕ, уыдонӕн сӕ бон у сӕ курдиӕттӕ бадӕттын амалхъомдзинадӕн ӕххуыс кӕныны комитетӕн, ӕмӕ сын уыдон цӕмӕйдӕр фӕкӕсдзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй кӕнӕ субсидитӕй. Сымах цавӕрдӕр ӕххуысмӕ курдиат балӕвӕрдтат? Раздӕхгӕ ӕвӕццӕгӕн, нӕхӕдӕг сӕ нӕ куырдтам никуы. Куыддӕр сахуыр стӕм нӕхи тыххӕй, нӕхи хъаруйӕ аразын алцыдӕр. Куыддӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ ӕнцондӕр у, куы никӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс цыдӕртӕ, уӕд афтӕ ӕнцондӕр у кусын, змӕлын. Ӕвӕццӕгӕн нӕхи рӕдыд дӕр у, кӕй сӕм нӕ йед кодтам, нӕ сӕм дзырдтам ӕмӕ сӕ ницы куырдтам. Афтӕмӕй нӕ алчидӕр цы зоны ӕмӕ зонынц цы архайӕм, уым уӕле. Ныр уӕ ахастдзинад адӕмимӕ, уӕ куыст фендӕрхуызон уыдзӕни, мӕнӕ ацы цауты фӕстӕ? Афтӕ дарддӕр нӕй гӕнӕн. Уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ хца цыди ацы ӕууӕлц дӕр. Мӕ фӕстӕмӕ та уынгӕ дӕр дзы ницы кодтам. Уай куыд у Ома дзы пайда нӕ кодтат? Ницы хуызон пайда. Просто дзы уыди адӕмӕн фендӕрхуызон кӕсой. Ӕркӕд хъавӕм нӕ туристты хъуыддаг дарддӕр ацӕуа хуыздӕрырдӕм, уӕд ёмӕ конд уыдысты адон, цӕмӕй ӕвдисӕн уа ӕркӕстӕр лӕппутӕн дӕр. Ӕз дӕр ӕй фыццаг куы райдыдтон, уӕд ӕй никӕй хуыз, ничи мын хуыз кодта. Мӕхӕдӕг мӕхи тыххӕй, мӕхи хъаруйӕн, мӕхи рӕстӕг дуне цыдӕртӕ хардз кодтам уым. Мӕ ёмӕ гӕсгӕ ма адон дӕр фӕнди, цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕр ёмӕ кӕсой мӕ, куыд зӕгъгӕ, архайын хъӕуы, цӕмӕй нӕ алыварс срӕсугъд уайой. Ома нӕхи къухтӕй мӕ нӕхицӕй кӕнгӕ у. Зӕгъ-ма, уӕд Гига, мӕнӕ уыцы фыдракӕнд чи сарӕзта, уыдоны агурынц, ссардтой, сбӕрӕг сӕ кодтой ӕви куыд? Мах сӕ зонӕм, читӕ уыдысты. Камерӕйыл рабӕрӕг сты. Фӕлӕ кӕд ацы программӕмӕ бакӕсой, уӕд сӕхи базондзысты. Уыцы лӕппутӕ цъӕх советский машинӕйыл. Мӕ ӕвӕццӕгӕн сӕм хъӕлмӕ кӕсын, кӕд ӕрбацӕудзысты мӕ сӕхи кӕд равдисдзысты, зӕгъгӕ. Ныр сӕ ӕвӕццӕгӕн зонынц, уже сӕ зонӕм, чи стӕм. Мӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй зоной, цы зындзинӕдтӕ хастам, уым. Ома, уӕ зонгӕтӕ сты, фӕлӕ нӕ уый... Нӕ зонгӕтӕ не сты, зонгӕ сӕ афтӕ, фӕлӕ сӕ сбӕрӕг кодтам, чи сты, уый. Хорз, нӕ дӕр нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, мӕ цӕгӕйдӕр цӕсгомджын кӕй разындзысты еууыл, мӕ сӕхи схъӕр кӕндзысты махӕн нӕ, фӕлӕ центры разамонджытӕн. Цы бирӕ рӕстӕг нын нал баззади, Вадим, дӕумӕ фӕрсинаг нын хӕрз цыбыр дзуапп. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иууылдӕр нӕ сӕйраг парк кӕд райгом уыдзӕн еумӕ, Хетӕгкаты Къостайы номы сӕйраг фӕлладуадзӕн парк. Ацы афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ цалцӕггонд фӕуа, зӕгъынц, цы нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мах, горӕты цӕрджытӕ, республикӕйы цӕрджытӕ, нӕ уазджытӕ цымыдисагӕй цы фендзыстӕм уым? Цымыдисагӕй, уӕлӕй уӕхӕдӕг ӕй уынут, ома ацы дыууӕ азы куыд бафӕллой кодтам паркы мидӕг ӕмӕ куыд барӕсугъди нӕ улӕфӕн бынат. Цас дидинджытӕ дзы ныссагътой, цас бандӕттӕ сӕвӕрдтой, куыд барухс и, цӕгдӕр раздӕр зман кӕд хъуыды кӕнут, уӕд дзы талынгӕй ӕхсӕвыгон дзы иу нӕ ацыди адӕймаг дзы иу нӕ ахстаид. Абон, абон бон та цы боныгон, цы ӕхсӕвыгон адӕймаг Ӕдасӕй йӕ бон цӕуын у. О, о, раст ӕй загътай. Сӕйраджыдӕр уӕд цырӕгътӕ дзы кӕй фӕзындзӕн, уый фӕндӕгтӕ дӕр ног скӕндзысты. Нӕуый дзы мӕнӕ горӕт цӕрджытӕ фӕрсынц, астӕуӕй цы стыр зӕронд хӕдзар уыди, бӕстыхай, уымӕн йӕ хъысмӕт цы бауыдзӕн ӕмӕ дзы цы уыдзӕн йӕ бӕсты? Ёсы хӕдзар хъавӕм этот сисынӕй, ома фехалынӕй, айсдзыстӕм ӕй, ныппырх ӕй кӕндзыстӕм ӕмӕ йӕ бӕсты дзы барӕсугъд кӕндзыстӕм. Ӕмӕ дзы цы уыдзӕн йӕ бынаты? Улӕфӕн бынат. Ома улӕфӕн бынат, ӕвӕццӕгӕн, бандӕттӕ, дидинджытӕ, цӕуӕн фӕндӕгтӕ. фистӕгӕй цӕуӕн фӕндӕгтӕ. Хорз, бузныг. Абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ размӕ цы нысантӕ сӕвӕрдтат, уыдон ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕххӕст кӕнат ӕмӕ уӕ нӕдӕр коронавирус, нӕдӕр саузӕрдӕ адӕм куыннӕ бахъыгдарой, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг. Иумӕйагӕй дзӕбӕх ут. Мах та фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг цауты адӕм». Нырыккон хӕцгӕ низы уавӕр ӕргом кӕны ӕхсӕнады хсӕн цъутхӕлдтау цӕлыккӕнинаг фарстытӕ сӕргом сты уыдон. Сӕ иу республикӕйы ӕххуысхъуаг бинонтӕ бирӕ кӕй ис, уый. Уыимӕ ма сӕ уавӕр февзӕрдӕр коронавирусы тыххӕй. Къуылымпыдзинӕдтӕ йафынц культурӕйы кусджыты дӕр. Театрӕн бирӕ азты лӕггад чи кодта, уыцы ацӕргӕ адӕймӕгтӕ ныртӕккӕ куыд ӕххӕссынц цардыл, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдисы сӕрдары хӕдивӕг Пагӕт Фатимӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы студенткӕ Багаты Оксанӕимӕ. Уӕ бон хорз! Кӕй боны хорз ӕрхауа. Оксана уӕвгӕ театралон цӕдисмӕ бар дары бынтон ӕргомӕй мӕ комкоммӕ нӕ, фӕлӕ ууыл дӕр ныртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ Фатимӕ, зӕгъ-ма, уӕ цӕдисы нысантӕ цавӕр сты ӕмӕ куыд аивтой коронавирусы рӕстӕг? уӕ куыст? Ныртӕккӕйы уавӕрты, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр фыццаг хатт ис йӕ царды. Ӕмӕ ахӕм уавӕрты алкӕцы адӕймаг, алкӕцы адӕймагӕн ахӕм зонындзинӕдтӕ дӕр нӕ вӕййы, цӕмӕй йӕхиуыл ӕрхӕца ӕмӕ ахъуыды кӕна истӕуыл. Мах нӕ цӕдисы уӕнгтӕм ӕркастыстӕм, мӕ кар артисттӕ нӕм чи, кар кусджытӕ, уыдонмӕ, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр. гӕнӕн ӕмӕ амалӕй бацыдыстӕм, ныхас кодтам, цӕмӕй ма ма хизой, цӕмӕй цы хабӕрттӕ ис ныртӕккӕйы рӕстӕджы, цы хъынцымдзинад йафынц, уыцы хабӕрттӕ иуылдӕр махӕн дзурой. Райгом кодтам ахӕм штаб ӕмӕ кусын райдыдтам сабыргай. Ӕххуыс нын кодтой иуӕй-иу артисттӕ дӕр сӕхӕдӕг рацыдысты. Не хсӕн уыди ӕрыгӕттӕй дӕр, зӕгъӕм, Тедеты Артур. Иумӕ куыстам Кочиты Георгиимӕ, Даураты Эдуард дӕр нын ӕххуыс кодта. Афтӕ сабыргай-сабыргай се ппӕт уавӕртӕ дӕр ныртӕккӕ рӕстӕджы зонӕм. Чи нӕм дзырдта, нӕ штабмӕ уыдонӕн дӕр ӕххуыс кодтам. Канд театры кусджытӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр кусджытӕн дӕр. Уый тыххӕй ма ОНФ-имӕ тынг бастдзинад йафӕм, ӕххуыс сын кӕнӕм ӕмӕ сын сӕ куыст уынӕм, цы диссаджы дзӕбӕх куыст кӕнынц дунейы адӕм. Ӕмӕ уый тынг ӕхсызгон у ныр рӕстӕджы уӕлдайдӕр. Уе ххуысы мидис цӕй мидӕг и, афтӕ зӕгъыс, ӕххуыс кӕнӕм, фӕлӕ цӕмӕй сӕ ӕххуыс кӕнут бӕлвырддӕр? Бӕлвырддӕр нӕ зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ ОНФ-ы цы ӕххуысдзинӕдтӕ ӕрхъуыды кодтой, уыдон баласӕм ӕмӕ фылдӕр артистты ӕмӕ хуымӕтӕг адӕмы фӕхъӕуы ныхас. Хуымӕтӕг ныхас. Цӕмӕй йемӕ исчи аныхас кӕна, цӕмӕй йын зӕгъа, иунӕг нӕ дӕ ацы дунейы, Ирыстоны уӕлдайдӕр. Ӕмӕ ныр рӕстӕджытӕ ацӕудзысты, ӕмӕ цӕмӕй мацӕмӕй тӕрсой. Уый тыххӕй ма фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг тынг фӕтӕрсы. Уый тыххӕй нӕ йӕ зоны, цы у ацы уавӕр, цавӕр низ у, цы ивддзинӕдтӕ хӕссы йемӕ, нӕ, ӕмӕ куыд вӕййы, куыд йӕхи раргом кӕны ацы ӕвзӕр низ. Ӕмӕ сӕ фылдӕр нӕ фӕзонынц. Ӕмӕ семӕ ныхас кӕнын райдайынц, цӕмӕй ӕддӕмӕ ма ацӕуой, кӕд цӕуынц, уӕд та гамхудтӕ сӕ уӕлӕ бакӕной, цӕмӕй сӕ къухтӕ арӕхдӕр ӕхсой. Ахӕм ныхӕстӕ фӕкӕнӕм ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй нӕм фӕхъусынц, стӕй ма салӕмттӕ дӕр фервитынц иннӕтӕн дӕр, фӕзӕгъынц мӕн. Ӕмкусджытӕн? О, ӕмкусджытӕн дӕр мӕ фӕзӕгъынц бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, кӕй хъӕуӕм, ӕмӕ ныл кӕй ахъуыды кодтат, афтид кӕй ахъуыды кодтат, ууыл дӕр. Ирӕй раст бамбӕрстон, ӕмӕ нӕ республикӕйы театры кусджытӕ ацӕргӕ чи сты, уыдонӕй кӕд сӕ фылдӕр хай нӕй, уӕддӕр бирӕтӕ иунӕгӕй цӕрынц. О. Мӕ сын хиуӕттӕ дӕр, хӕстӕджытӕ. Ис ахӕмтӕ, кӕдонӕн нӕй хиуӕттӕ дӕр, хӕстӕджытӕ дӕр. Зыбыты иунӕгӕй цӕрынц, ис ахӕмтӕ. Уыдонмӕ дӕр уыдыстӕм, се ппӕтимӕ дӕр ныхас кодтам. Ӕмӕ ис ахӕмтӕ. Вӕййы ма иуӕй-иутӕн ис сывӕллӕттӕ. Зӕгъӕм, ам нӕ цӕрынц, нӕ? Зӕгъӕм, Мӕскуытеты чи цӕры, кӕй сывӕллӕттӕ цӕры, уыдон Мӕскуыйӕ ардӕм куыд баххуыс кӕндзысты, зӕгъӕм, нӕ? Иуӕй-иутӕ ссыдысты, ис ахӕмтӕ дӕр, сӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн ссыдысты сӕ хӕдзармӕ, уый цы уавӕрты дӕр мах зонӕм ӕмӕ сӕм лӕмбынӕг кӕсӕм. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ныртӕккӕ уынынц уӕ куысты нывтӕ, ӕвдисӕм сӕ нӕ экрантыл, уым зыны, сымах куыд бадут, ныхас кӕнут, уӕ куыст размӕ цӕуы, фӕлхасадон продукттӕ куыд ӕмбырд кӕнут ӕмӕ сӕ куыд ӕрвитут ӕмӕ куыд ласут театралон кусджытӕн, йӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ ма мын зӕгъ, Оксана, ды куыд баст дӕ, ды дӕ медицинон колледжы студенткӕ, куыд баст дӕ театралон цӕдисы кусджытимӕ ӕмӕ уӕнгтимӕ? Иугӕр дыууӕ ӕрбацыдыстут, уӕд уӕ бастдзинад ӕвӕццӕгӕн фидар у, фӕлӕ уӕ цы сбаста? Ӕрбацыдыстӕм иууылдӕр нӕхи хъӕдӕй, цӕмӕй баххуыс кӕнӕм рынчынтӕн, рынчынты бинонтӕн ахӕм зын уавӕры. Де мгӕрттӕ дӕ курсы ахуырдзаутӕ, ӕвӕццӕгӕн, иууылдӕр иумӕ сымбырд стут мӕ бауынаффӕ кодтат, цом ӕмӕ баххуыс кӕнӕм. Мӕ кӕдӕм фӕцӕйцыдыстут ӕххуыс кӕнынмӕ? Нӕ уый зыдтат, мӕнӕ театралон кусджытӕн ӕххуыс кӕндзыстӕм, ӕви бацыдыстут цавӕрдӕр штабмӕ? Нӕ, нӕ зыдтам, бацыдыстӕм просто штабмӕ, цӕмӕй баххуыс кӕнӕм. Кӕцы штабмӕ, кӕдӕм? КБСП-йы штабмӕ. Ну, уӕлдай нын уыди, цы курсы стӕм, уый, лишь бы баххуыс кӕнӕм. Ну, ахӕм зын рӕстӕджы ма чи баххуыс кӕндзӕни? Иуылдӕр бацыдыстӕм нӕхи хъӕдӕй. Ома сӕрмагондӕй сымах рынчындонмӕ бацыдыстут фӕкӕсынмӕ? О. Ӕмӕ, зӕгъ-ма, уӕхӕдӕг снысан кодтат уый ӕви уӕ ахуыргӕнджыты фӕрцы? Нӕхӕдӕг снысан кодтам мах. Мӕ уын ахуыргӕнджытӕ цы загътой? Иуылдӕр уыдысты Разы? Разы, о, цӕмӕй баххуыс кӕнӕм. Ну, иууылдӕр нӕхи хъӕдӕй ничи нын ницы дзырдта, цӕмӕй бацӕуӕм. Ма кӕцы ран кусут бӕлвырдӕй? Волонтерский штабы кусӕм иууылдӕр. Фылдӕртӕ мемӕ чи рбацыдысты, ацыдысты отделенитӕм. Мӕнӕн дӕр ис уыцы хъуыды. Ӕмӕ зӕрдӕ зӕрдӕ цӕмӕй кусын и? Рынчындоны хайадмӕ куы бацӕуай, уӕд? Стӕй дӕ кӕд алы ранмӕ дӕр нӕ бауадздзысты, кӕд кӕм дын уыдзӕни кусыны фадат? Кӕмфӕнды дӕр мын куы уаид, лишь бы ӕххуыс кӕнон, цӕмӕй ӕнцондӕр уа дохтыртӕн, медсестратӕн, афтӕ. Тӕккӕ уал нӕ ныхас иучысыл фӕуромдзыстӕм, ӕмӕ иугӕр студентты кой скодтам, уӕд нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын бацӕттӕ кӕной видеоӕрмӕг. Уый дӕр у студенткӕ, ахуыр кӕны Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ӕртыккӕгӕм курсы ахуырдзау. Ӕмӕ куыд зӕгъа, афтӕмӕй кусынц сырх зонӕ кӕй хонынц, йе уым рынчындоны алы медицинон лӕггӕдтӕ дӕр кӕнынц, ӕрмӕст сӕ нӕ уадзынц реанимацион хайадмӕ. Уый бамбарӕн и, нӕ студенттӕ сты. Табуафси бакӕсӕм сӕм, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Когда мы узнали, что ситуация крайне тяжелая, я со своей одногруппницей Касабиевой Натали решили непременно помочь. Мы обратились в РКБ. На следующий день мы заступили на смену, где нам были выданы противочумные костюмы. Работа нелегкая, тяжело находиться в костюмах, постоянно потеют очки, тяжело дышать, но несмотря на это можно легко заболеть. В отделении, где мы сейчас работаем, находится 30 пациентов. Никто не обходится без внимания. Все врачи работают, не покладая рук. Вся тяжесть ложится на их плечи. Поэтому давайте относиться с пониманием и соблюдать режим самоизоляции. Ахӕм хъуыды О, раст зӕгъы, уымӕй дӕр адӕймаг хъуамӕ йӕхи дӕр хъахъхъӕна ӕмӕ йӕ алыварс чи уыдонӕй дӕр. Дзӕгъӕл рацбастӕйттӕ дзы нӕ хъӕуы. Фӕлӕ Оксана афтӕ загъта, Диана, ома, дам, тынг ӕнцонӕй и фӕрынчын кӕнын, дохтыртӕ дӕр рынчын кӕнынц. Уӕвгӕ ныртӕккӕйы зонӕм, бирӕ дохтыртӕ фӕрынчын и уыцы низӕй. Ды афтӕ зӕгъыс, цӕттӕ дӕн бацӕуынмӕ, кӕдӕмфӕнды дӕр кусдзынӕн, дӕумӕ уыцы тасдзинад нӕй? Ис уыцы тасдзинад дӕр мӕнмӕ, фӕлӕ кӕй баххуыс кӕндзынӕн, ууыл фылдӕр хъуыды кӕнын мӕ адӕмӕн пайда кӕй ӕрбахӕсдзынӕн, ууыл хъуыды кӕнын. Бузныг. Фатимӕ афтӕ зӕгъы, Оксана йӕ дзуапп фылдӕр сарӕзта медицинон ӕххуысӕй бакӕнын кӕй фӕнды, йӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ куыд баст у фӕсивӕд, куыд баст сты сымах цӕдисимӕ та? Уӕ куыст иумӕйаг кӕцы бынӕтты ис? Ныртӕккӕ бирӕ адӕм ӕртымбыл сты. Куыд фӕзӕгъынц, иу хъуыдытӕ, иу хъуыдытӕ сӕм ӕрцыди адӕмӕн баххуыс кӕнын. Махӕм адӕм тынг бирӕ и. Ӕмӕ цы ма зӕгъдзынӕн, мӕнӕ цы кӕм ӕртымбыл стӕм иууылдӕр, уый Битарты Вячеслав КБСП куы уыди, ӕмӕ куы ныхас кодта дохтыртимӕ, уӕд ын ахӕм дзуапп радтой, гӕнӕн ма амалӕй, дам, кӕд ис, уӕд, дам, нын феххуыс кӕнут, ахӕм штаб, дам, скӕнут. Мӕ нӕ сӕргълӕууӕг скодта дыккаг бон штаб, мӕ уыцы штабы иууылдӕр иумӕ ӕртымбыл стӕм, ӕрбамбырд стӕм. Бирӕ адӕм дзы ис, ахуыргӕнинӕгтӕ, ахуырдзаутӕ, мӕнӕ медицинон колледжы чи, чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр ӕрбацыдысты иу штабмӕ ӕмӕ-иу штабӕй чысыл, чысылгомау ацыдысты сабыргай куыстмӕ, кусынмӕ КБСП-мӕ. Ӕмӕ уыцы штабӕн та йӕ сӕргълӕууӕг у Жанна, Мӕргъиты Жанна, иууылдӕр ӕй зонынц, уый сабыр адӕймаг нӕу, бон-изӕрмӕ ӕххуыс кӕны, йӕ бон куыд у, мӕ кӕмӕн у, мӕ кӕмӕн нӕу, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ-иу афтӕ уыди, мӕ зӕгъӕм, бонӕй фӕкуыстам, райсомӕй фарастӕй фондзмӕ фӕкусӕм, чысыл фӕстӕдӕр ма афӕстиат вӕййӕм, уый тыххӕй мӕ куыддӕр адӕймаг тыхсын райдайы, адӕм дзурын райдайынц, мӕ сын ӕххуыс кӕнын фӕхъӕуы уӕддӕр. Ӕмӕ-иу афтӕ уыди, мӕ-иу. Куы фестӕм нӕ куыст, не ххуыс, уӕд-иу афтӕ загъта Жанна, Фатимӕ, Сомермӕ уыдонмӕ бауайӕм, уым бирӕ сывӕллӕттӕ и уыцы хӕдзары ӕмӕ уыдонӕн дӕр ма фӕкӕсӕм. Ахӕм сабыр диссаджы адӕймаг у Жанна. Дзургӕ йӕ хабӕрттӕ никуы фӕкӕны никӕмӕн, фӕлӕ у тынг рӕдаузӕрдӕ. Иннӕ адӕмӕн баххуыс кӕнынӕн сымах дӕр хъӕуы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй уыцы фӕлхасадон продукттӕ балхӕнат, уый тыххӕй. Кӕцӕй уӕм цӕуынц, ӕххуыс уын чи кӕны сымахӕн? Алы хатт алыхуызон вӕййы ӕмӕ мӕнӕ нӕ цӕдисӕй дӕр ӕххуыс кӕнӕм, цыдӕриддӕр нӕм фӕрӕзтӕ и, уыдонӕй. Кусӕм тынг лӕмбынӕг ОНФ-имӕ. Уыдон дӕр ӕххуыс кӕнынц, дӕр нӕ, фӕлӕ уыдон ӕххуыс кӕнынц. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй ма дунейы фӕсивӕд ӕртымбыл кодтой ӕмӕ замманай адӕм сты иууылдӕр бон-изӕрмӕ кусынц, ӕппындӕр сӕ ничи тӕрсы, мӕнӕ фӕрынчын уыдзӕн, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ рӕстӕджы иууылдӕр ӕй зонынц, ацы низ ахӕм ӕнахуыр низ у ӕмӕ уайтагъд фӕрынчын вӕййы адӕймаг, стӕй кӕцӕй фӕрынчын уыдзӕн, уый дӕр бӕрӕг нӕ вӕййы. Фӕлӕ сӕхи хъахъхъӕнынц ӕмӕ уый зонгӕйӕ уӕддӕр цӕуынц ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнынц. Стӕй ма дунейы адӕм дӕр ӕнӕуый сӕхӕдӕг сӕхицӕн кӕмӕн нӕ вӕййы, нӕ фӕаразы сӕ рӕстӕг, уӕддӕр ӕрбарвитынц ӕхца мӕ фӕзӕгъынц, йӕ уыдонӕн мӕ уыдонӕн баххуыс кӕнут, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, царды уавӕртӕ афтӕ диссаг рауадысты ӕмӕ алчидӕр йӕ йӕ удмӕ ныккасти, бынтон арф ныккасти мӕ ахъуыды кодта, мӕнӕ ӕз ныртӕккӕ цы куыд баххуыс кӕндзынӕн мӕ адӕмӕн, зӕгъгӕ, нӕ. Се ппӕт афтӕ не сты, мӕ фӕлӕ сӕ фылдӕр дӕг адӕмӕн афтӕ сты. Ӕмӕ сӕм кӕсынмӕ тынг ӕхсызгон вӕййы. Уӕззау рӕстӕджы, дам, раиртасынц адӕймагӕн йӕ диссаджы миниуджытӕ. Мӕнӕн мӕ царды афтӕ ркастӕн дуне адӕммӕ ӕмӕ загътон, ӕцӕг сӕ хорз нӕ зыдтон, хӕцы адӕмы хорз нӕ зыдтон, уый тыххӕй мӕ уӕззау рӕстӕджы сӕхи афтӕ диссаджы ӕвдыст ракодтой, мӕ тӕрсгӕ дӕр ницӕмӕй кӕнынц, нӕ мӕ бон изӕрмӕ цӕуылдӕртӕ хъуыды кӕнынц. Зӕгъӕм, Кочиты Георги уӕд студенттӕм ацӕуы, уӕд кӕцӕйдӕр хойраг ссары ӕмӕ сын баласы, хъуыды сыл фӕкӕны. Мӕм Студенттӕм, ома рынчындӕтты чи кусы, уыдонмӕ? Рынчындӕтты нӕ, фӕлӕ нӕм ис фӕсарӕйнаг студенттӕ. Ӕмӕ уыцы фӕсарӕйнаг студенттӕн се ппӕтӕн сӕ къух нӕ амоны ныртӕккӕ рӕстӕджы цыдӕр зын уавӕрты бахаудысты ӕмӕ сӕм фӕкӕсын хъӕуы. Мӕ Кочиты Георгимӕ кӕсын, уый дӕр нӕ уӕнгтӕй иу у, мӕ тынг архайы, бон-изӕрмӕ фӕархайы, мӕн тынг ӕхсызгон у. Се ппӕт мӕнӕ махӕн нӕ штабы дӕр кӕсын ӕрыгон фӕсивӕдмӕ, уыдон дӕр бон-изӕрмӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ авдыл фӕцӕйцӕуынмӕ ма чидӕр бахаста рынчындонмӕ сӕ рынчынтӕн хӕринӕгтӕ, хойрӕгтӕ. Мӕ фӕзӕгъынц, бахӕссут ма уӕ хорзӕхӕй, тынг нӕ фӕнды. Мӕ уӕддӕр чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ бындӕр ницӕмӕй фӕллайынц, мӕ райсынц мӕ, уӕлдайдӕр уый вӕййы ӕхсызгон. Ацы фӕсивӕдмӕ куы кӕсай, мӕ сӕ куы уынай, цы раст фӕндагыл ӕвӕрд сты мӕ цы бинонтӕй рацыдысты, стыр бузныг сын зӕгъын, уый тыххӕй ма ныртӕккӕ рӕстӕджы хистӕртӕ дӕр сӕхи афтӕ се ппӕт нӕ дарынц, уый тыххӕй ма нӕ йӕ зонынц, куыд дарой сӕхи. Иууылдӕр мӕнӕ ныртӕккӕ рӕстӕг цы цӕуы ныртӕккӕ рӕстӕджы, се ппӕт нӕ зонынц сӕхи куыд дарой, мӕ уый у сӕйрагдӕр. Иуӕйтӕ сӕхиуыл ныххӕцыдысты, ахъуыды кодтой ӕмӕ размӕ ацыдысты мӕ сын ныллӕг кувын, мӕ сын бузныг зӕгъын. Стӕй ма мӕнӕ рынчындӕтты чи кусы, уыдонӕн дӕр мӕ зӕрдыйы зӕгъын, Ӕнӕниздзинад фыццаджыдӕр, Хуыцау сын ӕнӕниздзинад раттӕт ӕмӕ ахӕм зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕной, цӕмӕй цыдӕриддӕр сӕм фӕрӕзтӕй уыдонӕй сӕ бон раст пайда кӕнын куыд уа, уый дӕр ма мӕ зӕрды ис. Ӕмӕ тынг ӕнцон уавӕрты нӕ кусынц тӕккӕ нӕ дохтыртӕ, уый тыххӕй ма ничи ахъуыды кодта, ӕрзӕгъӕм, дӕуыл уыцы костюм куы скӕнай, нӕ, уӕд улӕфгӕ дӕр нал фӕкӕны, буар нал фӕулӕфы. Уыцы маскӕтӕ куы скӕнай, уӕд дӕхицӕн дӕр дӕ бон раст улӕфӕн нӕ уыдзӕн. Мӕ уыдон та ацӕуынц, мӕ ӕнӕхъӕн бон уыцы костюмты вӕййынц. Мӕ уый мӕмӕ гӕсгӕ тынг зын уавӕртӕ сты. Мӕ мах дӕр хъуамӕ гыццыл фӕрогдӕр кӕнӕм сӕ сӕ куыст ӕмӕ Нӕхиуыл фӕхӕцӕм ма, кӕд гӕнӕн и, кӕд гӕнӕн и. Иуӕйтӕ фӕзӕгъынц, нӕй, дам, уыцы низ, дам, нӕй. Ома кӕд нӕй, уӕддӕр кӕд гӕнӕн и, уӕд ма хӕдзары бадут, бахъахъхъӕнут уӕхи, уӕ хистӕрты, уӕ сывӕллӕтты. Ӕз ма афтӕ дӕр фӕхъуыды кӕнын, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Хуыцау дӕр уыны ӕмӕ нын къӕвда бонты дӕр ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй ӕрвиты, цӕмӕй адӕм сӕ хӕдзӕртты бадой ӕмӕ кӕрӕдзийы бахъахъхъӕной. Ерна рыны бардуаг нӕм йе ргом ма раздахӕд, фӕлӕ зӕгъут-ма, мӕнӕ сымахмӕ штабы кусджытӕй бон-изӕрмӕ адӕмимӕ архайут, ничи ма дзы фӕрынчын и, Хуыцауы хъахъхъӕнӕд. Нӕ, тынг хъахъхъӕнӕм нӕхи. Нӕ сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав загъта, цыдӕриддӕр фӕрӕзтӕ хъӕуы, уыдон хъуамӕ уыцы штабы уой, цӕмӕй мачи фӕрынчын уа ӕмӕ нӕм лӕмбынӕг кӕсынц, алы бон дӕр нӕм ӕрбацӕуынц, цыдӕриддӕр нӕ фӕхъӕуы, мӕнӕ нӕхи хъахъхъӕныны хабӕрттӕм уыдон нын ӕрбаласынц. Махӕн дӕр мӕнӕ хистӕртӕн ахӕм нӕхицӕн нӕхимӕ райстам ахӕм бар, ӕмӕ сабитӕм мӕнӕ сабитӕм фӕкӕсӕм, цӕмӕй сӕхи дзӕбӕх дарой, цӕмӕй афтӕ ма хъуыды кӕной, кӕд уый нӕ зыны, уыцы бацилла нӕ зыны, уӕд уый нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ тынг лӕмбынӕг фӕкусӕм ууыл дӕр, уый тыххӕй ма алкӕцы дӕр цӕуы рӕдаузӕрдӕ ӕмӕ сӕ тынг фӕфӕнды баххуыс кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр сӕ куыд фӕзӕгъӕм, лӕмбынӕг сӕм кӕсӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм, уӕлдайдӕр та Мӕргъиты Жаннӕ, уый ахӕм сылгоймаг у, кӕцы лӕмбынӕг фӕкӕсы алы хабармӕ дӕр, алы куыстмӕ дӕр ӕмӕ йӕм хъусынц, уый тыххӕй ӕмӕ иууылдӕр йӕхиуӕттӕ сты, сӕ фылдӕр дӕг йӕ сывӕллӕттӕ сты. Иууылдӕр сӕ зонынц, куыд РДШ. Сӕ фылдӕр рдӕгӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, цы у уыцы аббревиатурӕ, фӕлӕ сӕ иууылдӕр зонынц, иууылдӕр сӕ уынынц, сӕ куыст сын уынынц. Ӕмӕ сын ӕз сӕрӕй ныллӕг кувын, уӕлдайдӕр та Мӕргъиты Жаннӕйӕн, тыххӕй ма диссаджы куыст кӕны сабитимӕ ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕдимӕ. Стӕй сын сӕ миддуне фӕхъӕздыгдӕр кӕныныл ӕнӕмӕнгӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ архайынц. Оксанӕйы ма мӕ фӕнды бафӕрсын, зӕгъ-ма, Оксанӕ, ацы уавӕртӕ мын ацы коронавирус куы рцыди, карантин рапарахат и, сымах уынут рынчындӕтты рынчын адӕмы, уӕдӕ бархионы куыст дӕр кӕнут, адӕмӕн ӕххуыс кӕнут. Дӕуӕн ӕмӕ де мгӕрттӕн дӕхимӕ гӕсгӕ, куыд аивта сӕ миддуне, цавӕрдӕр ног хъуыдытыл фӕхӕст стут, цардмӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсын райдыдтат, куыд у хабар? Кӕимӕ кусын, ӕз уыдонмӕ райдыдтон кӕсын ӕндӕр цӕстӕй, мӕнӕ сӕхи хъӕдӕй чи рбацыди, уыдон, уый тыххӕй махӕн зын уавӕры се ппӕт адӕм нӕ рацыдаиккой ххуыс кӕнынмӕ. Фыццаджыдӕр хъуыды кӕнӕм, хъахъхъӕнын куыд хъӕуы хи адӕмы, се ппӕтӕн фӕдзурӕм, цӕмӕй сӕхи хъахъхъӕной, уӕлдайдӕр ӕддӕмӕ ма цӕуой. Нӕ бинонты хъахъхъӕнын тынгдӕр райдыдтам. Ма сӕ куыд фӕхъахъхъӕнут йе бинонтӕ? Цӕмӕй къаддӕр цӕуой ӕддӕмӕ. Ома семӕ ныхас фӕкӕнут? О, фӕныхас кӕнӕм семӕ, цӕмӕй сӕхиуыл ауӕрдой. Мӕ зӕгъӕм, рынчындоны куы вӕййыс, нӕ, уӕд цавӕрдӕр нывтӕ, ӕвӕццӕгӕн, феныс, ӕмӕ раздӕр кӕнӕ та мӕнӕ мах цы нӕ уынӕм, ахӕм хабӕрттӕ, ахӕм хъуыддӕгтӕ низимӕ баст. Цы сты уыдон? Зӕгъӕм, уӕхимӕ дӕр кӕй фӕдзурыс, мӕнӕ кӕсут-ма, ахӕм хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу, мӕнӕ дзы афтӕмӕй афтӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ уыцы цаутӕ цы сты, цӕмӕй иннӕты дӕр баууӕндын кӕнай хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр ӕркӕсинаг кӕй у, лӕмбынӕг ӕркӕсинаг йе уый тыххӕй? Алы бон дӕр нӕм вӕййы 105 передачӕйы фылдӕр, ӕмӕ сын фӕдзурӕм, алы бон дӕр адӕм кӕй фылдӕр кӕнынц, уый, уыцы низӕй, цӕмӕй къаддӕр цӕуой ӕмӕ сӕхи хъахъхъӕной, ма афтӕ ма хъуыды кӕной, мӕ нӕй уыцы низ, уый. Мадам, куыд кӕсы, адӕмы зондахаст ивы? Иуырдӕм, ӕвӕццӕгӕн, ивы. Фӕлӕ уӕддӕр тынг бирӕ адӕм бахауы больницӕмӕ. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст уый тыххӕй нӕу, ӕмӕ сӕ кӕй нӕ уырны, уый Фатимӕ ды куыд зӕгъдзынӕ, уавӕр ивы, адӕмы уӕндын райдыдтой, хуымӕтӕг хабар кӕй нӕу, уый, ӕмӕ низ карзӕй-карздӕр кӕй кӕны? Ив адӕм дӕр ивын байдыдтой, тыххӕй мӕ фыццаг рӕстӕджы мӕнӕн дӕр мӕ хӕстӕджытӕй сӕ фылдӕр дӕг афтӕ дзырдтой, нӕй, нӕй, цӕмӕй, цӕмӕй фӕрынчын вӕййӕм, уыцы хабӕрттӕ сты, куыд, куыд алкӕддӕр афтӕ. Фӕлӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын райдыдтой адӕм, уӕлдайдӕр та мӕнӕ нӕ фӕстаг цауты фӕстӕ, ӕмӕ хъуыды кӕнын райдыдтой. Хъуыды кӕнын райдыдтой. Мӕнӕн мӕ бон цы вӕййы, алы изӕр дӕр куы рбацӕуын, уӕд фӕ ме мбӕлттӕм фӕдзурын, ме мгӕрттӕм фӕдзурын, нӕ хистӕртӕм фӕдзурын, мӕ мӕ бон кӕмӕн у, се ппӕтимӕ дӕр фӕныхас кӕнын, мӕ сын фӕзӕгъын, уӕддӕр хъахъхъӕнын хъӕуы, хи хъахъхъӕнын хъӕуы. Кӕй фӕнды дӕр куы фенын, мӕнӕ кӕй уарзын, мӕ кӕй зонын, се ппӕтӕн дӕр фӕзӕгъын. Ӕрзӕгъӕм ӕддейы дӕр кӕй фенын мӕхи ӕмгӕрттӕй, уыдонӕн дӕр фӕзӕгъын, уый тыххӕй ма афтӕ дӕр ма вӕййы. Мӕн нӕ уырны ис ӕви нӕй, мӕ сын фӕзӕгъын, ома хорз, ма дӕ уырнӕд, уый алкӕмӕн дӕр йӕхи бар у. Фӕлӕ уӕддӕр ныртӕккӕйы рӕстӕджы ис ӕндӕр низтӕ, зӕгъӕм, ОРВИ теттӕ, нӕ? Ома дӕхиуӕттӕ ОРВИ бахъахъхъӕн, ма маскӕ скӕ, цӕмӕй дӕ хӕдзары чи цӕры, дӕ дӕ къабӕзтӕ ма фӕрынчын уой, мӕ дӕхӕдӕг ма фӕрынчын уай. Ахӕм ныхӕстӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ ныр мӕнӕ ныры рӕстӕджы адӕм фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй хауынц рынчындӕттӕм, уый дӕр сабыргай-сабыргай сӕ къабӕзтӕ сӕ хиуӕттӕ ӕмбарын байдыдтой ӕмӕ уый хуымӕтӕг низ нӕу ӕмӕ хи хъахъхъӕнын хъӕуы уӕддӕр. Нӕ хъӕуы тӕрсын, фыццаджыдӕр фӕтӕрсынц ӕмӕ сӕхицӕн цыдӕртӕ фӕхъуыды кӕнынц. Нӕ хъӕуы тӕрсын тедтӕ ницӕмӕй хъӕуы. Ныртӕккӕ цы не рцыди, ахӕмӕй ныл нӕ цӕуы. Ӕппӕт дуне дӕр уымӕй хъӕрзы. Фӕлӕ кӕрӕдзийӕн хъуамӕ баххуыс кӕнӕм ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, кӕд гӕнӕн и. Уый тыххӕй ма ӕз фӕкӕсын интернеты тыгъдады цытӕ фыссынц адӕммӕ иуӕй-иу хатт. Хъыгагӕн, нал фембарын, цы цӕуы, уый. Нал фембарын, уый тыххӕй ма адӕм рынчындоны хуыссынц, зыдтӕмӕ рацӕуынмӕ кӕрӕдзийӕн хъӕбыстӕ кӕнынц, кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнынц, ӕмӕ дуне адӕм разбас кӕнынц. Ӕмӕ фӕхъуыды кӕнын, цыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕт не мбарынц, се ппӕт не мбарынц ныртӕккӕйы рӕстӕджы хи хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уый. Фӕлӕ сӕ фылдӕр дӕр уӕддӕр бамбӕрста ӕмӕ ныртӕккӕ кӕд раздӕр-иу цыдысты, мӕнӕ хиуӕттӕ дӕр ӕнӕуый ӕнӕ сӕхи нӕ хъахъхъӕдтой, афтӕмӕй цыдысты ныртӕккӕ сӕм кӕсын ӕмӕ рынчындоны чи цӕры, уыдонӕн сӕ къабӕзты дӕр цӕуын райдыдтой ӕмӕ сӕхи хъахъхъӕнын. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕйы домӕнтӕ куыд ныртӕккӕ домӕнтӕ куыд фӕразынц, ууыл хъуыды кӕнын райдыдтой. Ӕмӕ уый у ӕхсызгон. Уый тыххӕй ма ӕз дӕр райсомӕй куы сыстын мӕ куы фенын къӕвда уаро цин кӕнын байдайын. Зӕгъын, цы хорз у абон къӕвда кӕй уары. Ӕвӕццӕгӕн сӕ фылдӕр дӕг фӕтыхсынц, ӕрттӕмӕ нӕ рацӕудзыстӕм, зӕгъгӕ, ӕз та цин фӕкӕнын, уый тыххӕй ӕддӕмӕ нӕ рацӕудзыстӕм ӕмӕ иу-дыууӕ ног рынчыны нӕ фӕзындзӕн. Фӕлӕ ныр сымахӕн уӕ куыст мынӕг нӕ кӕны нӕдӕр хурбон, нӕдӕр къӕвдабон. Афтӕ у, нӕ? На, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ тагъд асӕтдзӕн. Тагъд асӕтдзӕн. Хуыцау зӕгъӕд, мах дӕр уымӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕнӕхъӕн дуне дӕр уӕвгӕ нӕ республикӕйы ныртӕккӕ гӕр скарз и ӕмӕ раст зӕгъут, махӕй алкӕмӕй дӕр аразгӕ у, низ дарддӕр куыд ахӕсдзӕн, мӕхи куыд равдисдзӕн, еумӕй. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут не студимӕ, уый тыххӕй. Ӕнӕниз ут фыццаджыдӕр, хъахъхъӕнут уӕхиимӕ, уӕхиуӕтты. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ программӕйы ацы хай уал кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. 16 сахатыл нӕ эфир уыдзысты хабӕрттӕ, сӕ хӕдфӕстӕ программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм» адарддӕр кӕндзӕн Хъулаты Юрий. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзбон, ӕнӕниз ут, мӕнӕ ног фембӕлдмӕ.